Waona hapa na pia nina furaha sana, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha hapa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Auguste Remy Turatash. Ni mmoja wa watu ambao wanawasaidia nyinyi vitu vidogo vidogo. Hizo daftari, makalamu na vitu vingine. Kikweli nashukuru sana kuona siku ya leo tuko pamoja na ninyi, tumechangia chakula. Ni jambo nzuri sana kabisa. Yandi majambo avuze ko ashimye Imana cyane kuba yamushikanye hano kugira ngo ashobore kuba yobabona mwebwe. Numwe rero yavuze ko ari we Imana ishobora ifasha kugira ngo ashobore kubafasha bijya bito mubona. Pia mimi nawapenda sana kandi ngo arabakunda cyane. Nawapenda sana kama dogo zangu n'abatoyi biwe. Siku moja mkiniona njiani msikose kunisalimia. Jua sura ni nyingi, kuzishika zote na kuwa ni kazi kwa sababu ni siku ya kwanza, lakini nyinyi inawezekana mmeshanishika kabisa vizuri. Yandi majambo avuze ko abafata nk'abatoyi biwe kandi arabakunda cyane, ngo nimwahura mu nzira ntimuze mureke kumuramutsa. Amasura ni menshi kubera ntashobora kubafatira rimwe cyarimwe, ariko nimwamubona ntimuze mureke kumuramutsa. Pia nawaomba sana msome vizuri kama hisi nimewaambia zamani, nimewaambia kuwa tunapangilia mwezi wa 12 tutakuwa naanza kufanya makado. Kila semestre au trimestre tunaandaa kado ya watoto ambao watakuwa wamefanya vizuri. Kama ni watoto 5 au kama ni 3, hatujajua tutakuwa naandaa nini, lakini hizo kado zitakuwepo. Avuze ko ngo abateye intege kugira ngo mubandanye kwiga kumbure kubera ko agiye gutangwa ubushiruka bute ku bana bazuba bagize barushije abandi amanota guhera muri ku 12 ashobora kuba yotanga ubushimwe ku bazuba barushije abandi amanota. Rero ngo ubwo bushimwe bugiye gutangwa. Ndio hivyo mimi ningewaomba sana muzidi kupambana, kwa sababu pia kuna watu wamoja unaweza kumpatia mtu daftari ukamua umuntu inuze nyikaya, ariko wenda akatangura kufuata nuze nyikaya bipapuro aka daftari yote akapita na haribu, yani haoni thamani ya daftari. Lakini kiukweli sisi sio kama eti pesa na ukota, ni pesa ambazo nakuwa nimezifanyia kazi, lakini nasema acha nikumbuke Warundi wenzangu. Unaona, sasa kama mnapewa hizo daftari ni vizuri kuzihifadhi na mkazitunza. Yavuze ko ngo byoba vyiza iyo murosa amakaye muyafate neza kugira ngo ntimuyonone, kubera ko hari abo ushobora kumuha amakaye agaca yatabagura akayafata nabi. Rero ngo ni vyiza ko muzizigama. Ndio hivyo tumina wapenda sana. Ngo nivyo arabakunda cyane. Nuko tubashimire cyane nshuti bagenze miko muradukurikana kuri Vision Talk Media. Hamwe nivyo rero tugiye kundi muntu adasanzwe umwe ari mu sanzwe bahurikiye muri iki gikorwa cyo gufasha abana b'imfuvyi, ari hano mu gihugu ciza cy'u Burundi. Kumbure na hatabitubwiye umurongozi asanzwe afasha abana ntaba mu gihugu cy'u Burundi. Rero turagwaye kaze kugira ngo nawe ugira akajambo kamwe nkabiri ushobora kutubwira. Turaguhaye kaze. Tugire Kristo banyeshure ko mutavuka muranyotewe cyangwa ariko hari akantu ngomba kumva. Turirimba kwishura bati abana mwisomero kugango nawe gavyumve ko muri kwishura, sibyo none arigagera tube yoba yibaza ko tumubesha ati amakaye tuyagurisha tuyatwara handi hantu, sibyo none turibe hakarimbo rero. Abana mwisomero abana mwisomero bariganeza. Murakoze cyane. Acha yumva ko aremye cyane. Hanyuma nanja kwizina nitwa Hatungimana Nelson, ariko banhazira Shabani, izira ryo muhira ryo muri quartier. Hanyuma ndibaza keshi hari abantu twaduhura mwibarabara ahana hari ndumwe mubo Auguste yizeye kugira ngo ruje turabafasha kubaha ajya makaye. Rero tubasaba ko namwe mwogira umwete mukiga nko bayivuze, twigane umwete, twigane indero. Hari
umukuru w'igihugu igeza kuvuga ngo discipline mu ndege tugira indero mu masomero mu kibano mu bo tugendana mu bo twirigwana twubahane tugira indero kandi dusonere n'abaturuta hanyuma nkuko yabivuze ati kila trimestre azohora atanga kado twigana inguvu ujya mwicaranye uvuga ati je nkeneye kumurusha ugera utwana amakayame kwa Auguste nkeneye kumurusha kugira ngo Ogi nayumva ko natoye amanota meza azangure ya yebo imigezweho murayizi yebo murayizi igezweho mwigane rero mwete hanyuma kugira ngo tumuhe intege na Auguste kugira ngo ashishikare kugira ane kudufasha mu gutwunganira mu byo kwishuri hanyuma natwe turamukejeje Auguste kukigoro yakoze nubwo atigeze avuga ahantu yajajyananye yaje avuye kure mugabo aravuga ati shaka kwifatanya n'abana dusanzwe dufasha dusangire agafana n'udufungurwa tumukomera amashe cyane kuko si bino bikora abantu bose yaje avuye kure cyane mugabo avuga ati jewe ngomba kubona gwagwaruka kumbure yabona ku mafoto hariho bamwe bamengira yobazi mugabo no munsi naho yavyiboneye kandi ndibaza cyagikorwa yadutuma abana twagikoze amakaye twaraguze amakaramu twaraguze n'amarate twarabaguriye tugire Kristo nanje ngumunywanyi umwe wa Tark 21 mugira neza ndanezerewe cyane kuba dufise umunsi mukuru uyu munsi kuko twatewe iteka twe n'imfuvyi twitwa yuko tureze Imana akaba duteye iteka kugira ngo n'umunsi twegeranire hamwe kugira ngo dusangire umunezero hamwe na bino bibondo byacu biriko birafashwa n'uwitwa turatashe Auguste uyu munsi yatwiyumviriye ko yavuze ati nkwiriye kugira ngo nyage n'abana tubone n'abana tuyage kugira ngo baze bambone nabo mbona hirya kumende bazonyirangagije bamenye yuko ari jewe ndiko ndabafasha muri bike bo babuze byerekeye by'ishure nico gituma n'umunsi twakoraniye hano inshuti n'abagenzi n'abandi abavyeyi kugira ngo dushigikire uyu mukunzi wacu turatashe Auguste kano kanyamuneza keza yagombye kudutera uyu munsi Imana yacu nihabwe icubahiro none dukomere Imana yacu amashi rero tukaba tumwifuriza rero ashishikare kwa niyo mutima kandi Imana imwagurire hanyuma nejo ntidukeneye abana bakeya gusa tukeneye yuko ikintu cyo yaguka kigagera kwe kuko ari benshi bafise ikibazo cyo kubura amakaye cyo kubura babafasha Imana imwagurire mu bikorwa akora kugira n'ubundi nejo ashishikare abandanya n'abandi bana tuzobinjizemo abakeneye gufasha ni benshi ariko turacari bakeya kukubera niko tungana ariko ndazi yuko ejo Imana izomukoresha n'abandi bariho Imana ishwe gukoresha bafise umutima mwiza bashwe gushigikira kino gikorwa hama bagaterera uwo bafise umutima kugira ngo afashe Imana yamuhezagiye katerana uniforme cyangwa ikirato cyangwa umwana wese yabuze amakaye mu ishure cyangwa yirukanwe ku ishuri akamubona akavuga ati nanje Imana yampezagiye reka uyu mwana ko yirukanwe hejuru y'ibihumbi 2 cyangwa 8,000 ku ishuri kenshi murambona abana babura n'amahera 2,000 ku ishure bakirukanwa hejuru y'ibihumbi 2 ariko ugasanga harabuze n'umugira neza yovuga ati ibihumbi 2 bitangira umwana ariko rero iki gikorwa rero twatanguje tukiye kubana umutima w'urukundo umuntu wese abonye umwana w'imfuvyi cyangwa nawe nikora
akeneye n'ivyo bihumbi bibiri vyo kumufasha amuhoye no mu nzira ariko aragenda ati baranyirukanye ku ishure ubifise mu mufuko cubihereza uwo mwana ati subira ku ishuri kuko uya mwana ni abandanye ishure n'igihugu kizotera imbere kandi azokuvuga neza kandi nawe azokuraho umutima ubu uzofasha abandi mu yindi misi niyatera intambwe akiga hama agacinda Imana akamuhezagira akaronka ubuzima bwiza nuko rero turabashimiye abanywanyi bose ba Tariki 21 mugira neza n'uyu mukunzi wacu turatashe Auguste Imana ishishike kumuhezagira tugire amahoro ya Kristo. Natwe turi mu bavyeyi baba bareze imfuvyi tukaba twifuje guserukira ivyo bibondo nk'abavyeyi barakoze kutwiyumvira ko mutama kandi shishikare kongera imigisha n'ejo canke hirya y'ejo iryo teka urashishikara kubikora n'ahatari hano urabikora Imana izoshishikara kongera umugisha murakoze. Ego hamwe n'ivyo ndabashimiye cyane hama izina ryanje nitwa Inaba Musanita mfise abana 4 ariko mfise amikoro make ushaka kubumbona gucyo kibaza ngo aravyibushe asa neza kumbure nta kibazo afise mfise ikibazo kinini cyane intahe yanje ni ndende ntawe yivuga ngo ayimare rero ndabashimiye nk'abavyeyi mwiyumviriye ku bana bacu je umwana mukuru yiga mu 8 abandi ni batari mu 4 nabo mu 1 ariko nayiko ndimvira ati mbega bizogenda gute rero ndabashimiye gose Imana ibaha umugisha kuko mwiyumviye ku bana bacu ico nosaba nuko Imana yokomeza kubafasha ikabashoboza ico mudukoreye mukongera mukabanda gukorana n'abandi Yesu nabahezagire. Ama tumanza gushimira abaci hano bose bafata amajambo kuva ku ntango gushika ku batware bacu basanzwe ari bakuru barongoye kino novuga ko ari nk'uruganda nubwo rutaraguka cyane ariko ruzokwaguka ejo ni heza twongere tubashimire mu kubakomera amashi menshi hama nongera nsaba twebwe abana tudashoboye kwifasha reka tuvyaguruke turi mu mwanya wa nyuma wo kurangiza jewe mvuga shima kugira ngo ejo haza turazi ko n'abandi bazokwiyongera aho batoyi bacu bataratangura amashure nabo basanzwe bari mu buzima nk'ubwo turimo sivyo none tumushimire tumusabire Imana ishishikare kongereza ahakora ahakura mu mirimo yiwe ihabemo ikiganza c'Imana kugira ngo ejo nejo bundi kuko mwumvise ko hari n'ibindi bikwiza ko ku bana bazoba bakerebutse mu mashure bakaba muri 5 ba mbere mwumvise ko hari ubushimwe muzohabwa sivyo rero natwe turabateye intege mwigana ingoga mushiremwo inguvu mushiremwo intege turazi ko mwiga mu mashure arutarutanye hariho mu wa mbere gushika ngiramo harimo n'abaheza hariya ndababona bamwe sivyo tugire ubumenyi tugire ubukerebutsi dushire umutima n'indero kuvyo dusanzwe twigishwa kandi dushire n'umutima twongera twibuka abadufasha mu kuronka ibikoresho by'ishure nabo nitubamara amazi sivyo none rero turabashimiye uko mwaje turabona ko amasaha umwanya twari twifuje kubitangurira ko ariko nizera ko ari byiza uko mwaje impore twongeye tubasabire gusubira inyuma impore sivyo reka rero dusenga Imana dushima Imana ku byabaye byose ku byakoretse byose kugira ngo ejo tuze tugende guheraheza umunsi wa nyuma w'indwi mu bijanye n'ivyigwa turi kumwe twese dushima Imana rero twunamika amaso yacu dushima Imana Mana wewe wari mwisi n'ijuru turagushimiye kuko uri mushobora byose ubwami bwawe inganji yawe ntibizohanguka kandi mwami waravuze ko icyubahiro cyawe nta muzagisangira Yesu Kristo uri byagiye hejuru y'amajuru turagushimiye kubwo ivyiyumviro byiza n'imitima myiza washize mu bana bawe akaba ariho abiyemeje kwitangira abandi mu kubafasha mu buzima ndetse no mu bindi nabiriya mwami mu bijanye n'ubumenyi reka data ushishikare kubana n'uwo wese data ariko aragira intege n'ingoga uwo wese ariko arashiramo mwami uburyo bwiwe ingufu ziwe mu gufasha twebwe ugwaruka
tukiri ku mashure kugira ngo ejo natwe kazoza kacu kazobe keza nikazobe kazoza ko mu mabarabara ariko natwe tuze tugira twigejeje kandi tuze dufashe n'abandi kubwo akarorero keza twahawe n'abatwitangiriye imbere makuru bacu. Urakoze mwana, turangije dushima kubwo wabanye natwe, kubwo wabanye mwami na kino gisata Vision Talk Media ukongera ukabana na Talk 21. Mwami Yesu turagushimiye, uyu mutima ushishikare kuwagura uzushike kure no mu yandi mahanga baze bamenye igikorwa cyatanguriye mu Burundi kize gisozere neza mwami, kandi nikibe igihereye hano gusa ariko kize kibandanye gushika mwami no kubandi bari inyuma. Urakoze rero Yesu Kristo, turagushimiye ko ugiye kujana natwe ibibondo kandi nabagiye gusuka